Tere, mina olen Vladimir Tamm ja täna me võtame siis inimesi vastu. Mis see siis? Pane see kaugele. Võtame inimese vastu ja ma ei tea, hakkame pihta. Järgmine. No Maiu on väga tore tädi, aga ma ei tea, miks ta seda rulaatorit kasutab. Tal tegelikult ei ole seda üldse vaja. Tere! Jah. Mis te kuulasite siis? Mis ma kuulan? Uudis Plussi kuulan. Jaa, Viru Nigula avati pensionäride päevakeskus ja Maalile see kindlasti väga meeldib. Kuidas teil enesetunne on? Jaa, mulle see pojapoeg sai koolis kiituse kirja, jah. Väga tubli poiss on ta. Ta käib karate-trennis meil ja ega sa või kunagi teada, millal see huligaan sulle tuleb, eks ole, tänaval. Sa pead oskama enda tanguteradega midagi, eks ole, viibutada. Aga tegelikult tahtsingi küsida, et kuidas selle pro-kaltsiumiga mul on, et eelmine kord oli kehvavõitu. Ma vaatan, et teie see prokaltsitoniin ja C-reaktiivne valk on korras ja muud põletiku näitajad on ka korras, nii et... Oi, see on küll hea uudis. Ja, aga kuidas enesetunne on? Kõht käib ilusti läbi? Jaa, teate, mul on väga tore. Ma korjasin marju, eile keetsin toormoosi, eks ole. Ja käisin õhtul seal rahvamajas, Viru Nigula maa rahvamajas, natuke tantsisime seal Maali ja Juuliga ja kutsusin tegelikult pojapoega ka kaasa, Marti. Aga ei, temale ei istu ikka. Tema on ainult selles oma tabletis ja... Jah. Siis on hea, siis võime ravi lõpetada ja võite koju minna ilusti. Ja kindlasti käige siis korra aastas ikka perearsti juures kontrollis ja... Jah, teate, mul on teile moos ka, näete, ise tegin korralik veel soe. Nii, võtke. Ei, mis te nüüd ei ole vaja. Ja ei, kuule, viisakas inimene võtab vastu ikka, ma ikka teie jaoks võtsin selle kaasa, olge nüüd. Jah, aitäh. Jah, küll. Vaata, kuhu ma parkisin selle. No ma ei tahtnud Maiule ära öelda. Ma niikuinii viin selle purgi arstide tuppa ja nii see asi meil siin käib. Ikka tuuakse aeg-ajalt midagi. Kartulit on toodud, kommi on toodud. Ikka viime arstide tuppa ja niimoodi see käib meil. Kui me ei võtaks vastu, solvuks ju. Ega need tädiksed on toredad, neid ikka aeg-ajalt käib meil siin ja on asja toodud, aga ma olen proovinud ka ära öelda. Aga nad hakkavad siis nutma ja mul visati lillepott puruks ja ükskord oli moos maas, aga see ei ole ju moosi koht. Moos käib saia peal. Nii ei saa. Järgmine. Mis asja te filmite sinna? Mingi politsei kroonikat või? Normaalne. Niimoodi see kahjuks käibki.
jah, tere, härra Telik. Teil on lipoom. Mis see? Mis liitium? Liitiumakutaad. Tead akupanka ütles niimoodi, et hakka keerutama. Mul on küll, pane tahena. Ei, tähendab, teil on lipoom, et see on healoomuline kasvaja. Mis asja kasvaja või? Cancer või? Nalja teete mulle praegu, mingi pränki teete mulle või? Ma ütlen, see on healoomuline ja see on... Ei, mis asja, lõigake välja see kõrd cancer mulle. Mida ta laaberdab mulle? Ei, seda ei ole vaja ära lõigata. Mis asja, muidugi opereerime, kui mul on cancer. Muidugi lõigake välja see minust, noh. Noh, las ma vaatan, et esimene haigekassa poolt kinni makstud aeg on nüüd 3 kuu pärastlõunal. Nalja teete, ei, kohe lõika välja see mulle, mis asja, ma ei hakka ootama, ma suren ära selle 3 kuuga, noh. Mida, noh? Ei, ma ütlen teile, te ei sure kuskile ja kui teil on vaja seda operatsiooni varem teha, siis te peate kahjuks selle enda taskust ikkagi kinni maksma. Kuule, ega ma loll ei ole, paneme sõnu tähele, ma ei ole loll, noh. Haigekassa maksab kinni selle peo sinna. Jah, kahjuks varasemat aega ma tõesti pakkuda ei saa teile. Mis mõttes ei saa, et sa toksi sisse saa, mul on tegelikult mul siin on üks spa-pakett, mõtlesin mutiga, et teeme väikse nagu siuke solberdame vähe, siuke massaaž, kõik värgid, aga mõtlesin, et võib-olla see libiseb hoopis siia lava peal nüüd klaps ja saab sellest kõrdi lipotroomist ka lahti. Soo, jah. Et ei, kingitusi ma tegelikult vastu võtta ei tohi ja mul varasemat aega ka pakkuda ei ole. Ei, kuule, vaata korraks sisse, piilu ka ikka hobuse suhu enne, et siin on massaažid ikka, õlivärgid on mingi tai-massaas, eks ole, siis on ai-massaas, on seal kurgiviilud pannakse igale poole, jalad söövad sul kalu ja kõik värgid, võtta ära, noh. Ei, ma kinke vastu võtta nüüd küll ei saa. Ega mul varasemat aega ka pakkuda ei ole, nii et... Süga nägu, noh. Aga paneme siis 3 kuu pärast, jah? Ta paine! Telik. Panin. No, spa oleks ju väga tore, aga mitte järjekorra muutmise eest. See oleks ju korruptsioon. Järgmine. Tere, kuidas enesetunne on? Suurepärane, nagu oleks uuesti sündinud. Jah, te näete lausa särav välja. Niimoodi minu töö juures peabki. Siis on hästi. Jah, ma vaatan, et ega teie analüüsi tulemused on ka korras ja endoskoopia tulemus on ka rahuldav, nii et võime ravikuuri lõppenuks lugeda. Ärge siis enam minu silma ette sattuge. Suurepärane. Ja minu poolt väike meene tänutäheks. Aga et siis... Ärge üldse muretsege, doktor, minu firma tegelebki meditsiiniseadmete vahendamisega. Meil tuleb kusjuures Veneetsias üks koolitus nädal aega. Lend, reis, hotell, kõik on hinna sees. Mõelge, Veneetsia tuuled, briis, lend, hotell, basseinid. Arstid peavad olema kõige viimase tehnikaga kursis. Ja pealegi, koolitustel tuleb käia. Ja kui kunagi õnnestub teil ka meie firma kohta paar head sõna, siis see on lihtsalt võib-olla tore boonus, aga kindlasti proovige kohalikke pitsasid. Ciao bella! Firenze mozzarella! Miks ma Veneetsiasse lähen või? Sest ravi sai läbi, sest see on nagu mulle antud justkui nagu tänutäheks.
ma ei saa aru. Kogu aeg räägitakse, et mingi käige seal koolitustel, maksavad ju 3000 eurot, kus ma võtan siukse raha? Me oleme Eestis, mitte Šveitsis ju. Jumala eest, selle Sussinovo firma jaoks on ainult nohu ju. Miks ma ei või siis minna?